Tidak ada satu perkara pun yang lebih mulia dibandingkan dengan ilmu. Yang selanjutnya, nyoe ingat beumeutuwah mi meutuwah. Apabila hadir ureuëng peugah hana peureulée terlibat ulama dalam politik, malam nyoe neuingat, "Al-muluku hukkamun 'alan nasi." Raja, pemerintah, menghukum, mengurus para masyarakat. Sedangkan al-ulama'u hukkamun 'alal muluki. Ulama tukang satoh, tukang bi pemahaman, tukang hira, tukang uroh para pemimpin lam nanggroe. Nyang peugah ulama hanjeuet terlibat lam politik soe? Aneuk miet nyang hansip antena. Dulu khalifah bukankah sahabat Nabi? Dulu khalifah bukankah Sayyidina Umar itu disegani dan dikenal oleh siapa pun? Siapa mereka? Khulafaur Rasyidin yang hafal Al-Quran, dijamin surga, dan paham agama, sahabat Nabi yang sangat akrab. Bacut mi, uroe nyoe lôn tuan sangat sedih. Pakon mi, nyoe serius bacut. Sangat banyak dalam masa kontestasi politik ini disudutkan marwah para alim ulama. Padum uroe nyang ka likot na nyang tem kheun keu Abu di Paya Pasi, na nyang dikheun keu almarhum Allahyarham Tusop di Jeunieb. Sedangkan mereka dalam kitab nyang lôn tuan baca, dalam Al-Quran, Allah neukheun, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah neuangkat harkat dan martabat derajat ureuëng-ureuëng meuiman dan ureuëng-ureuëng meuileumé. Óh lheueh nyan Abi, uroe nyoe ci neukalon dumna nikmat nyang geujok lé Allah Taala keupada gurée-gurée geutanyoe. Na pernah lôn teumé cerita saboh. Abu di Paya Pasi mungkin saja hana lé neuharok keupada harta, tapi harta itu makin hadir dalam kehidupannya. Pernah lôn deungoe, troh sidroe toke jak jok péng sewa keudè keu Abu. Tapi neujaweueb lé Abu, "Pat teuh roh keudè lôn?" Dumnan le harta Abu. Bukan karena beliau mengharap, tapi tiep uroe dihadirkan kemewahan. Kenapa? Karena beliau takzim kepada ilmu Allah. Abu di Kuta Krueng, Abu di Mudi, ayah di Cot Trueng gurée ulôn tuan. Kenikmatan yang diberikan oleh Allah Taala sangat luar biasa. Kenapa? Allah sudah menjaminnya. Oleh nyan jiôh derajat. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin, dalam kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim, neupeugah mi meutuwah, jiôh derajat ureuëng nyang meuileumé deungon ureuëng nyang hana meuileumé, na nyang peugah 150 kali lipat, na nyang peugah 100. Jiôh antara tingkatan phon ngon tingkatan keudua, sithon meureutoh thon jak udeb. Mata beudôh tanyoe teuh uroe nyoe tajak caci ulama. Peugah lom ho ka imé jaga fan. Péng-péng jaga fan ho ka imé. Nyan tatanyong, na gadôh jaga fan ma jih. Maka malam nyoe lôn paleng degé apabila ada orang yang mencaci para alim ulama. Pakon? Hari ini hadir kami bisa mendakwahkan agama karena berkat ulama. Naweuh Nabi. Abu Daud di Lhok Nibong meuninggai, naweuh neuh. Naweuh neuh mi. Abu Mustafa di Paloh Gadeng wafeuet neuwoe bak Allah, naweuh neuh. Bagaimana menangisnya langit seupôt hamèh malam Jumat, teungoh kamoe adakan MTQ di Kecamatan Banda Sakti, Kota Lhokseumawe. Apa yang terjadi? Iklik langit. Pakon? Karena meninggai sosok ulama tertua, murid langsung daripada Abuya Muda Wali. So, Tumin di Blang Blah deh. Meuleuphob teuduek kamoe mi. Watée tadeungoe Abu Tumin neuwoe bak Allah Taala. Abati di Babah Buloh neuwoe bak Allah Taala. Oleh nyan mi meutuwah kiban kemewahan nyang neuhadirkan lé Allah Taala terhadap kehidupan Tusop. Bahkan setelah beliau meninggal dunia, terlepas dari masalah polemik politik, tapi beliau sangat luar biasa memikirkan kepada umat. Dalam dialog lôn tuan dengan rakan Teungku Imam Bukhari, Teungku Bahri di Jeunieb, pun neupeugah, ayah Sop di Jeunieb masa udeb kureueng watée keu aneuk neuh, kureueng watée kepada keluarga neuh, pakon geupike keu umat. Geukheun lé Teungku Bahri, "Ayah, ayah bék lé ayah teurimong jadwal, nyoe tateurimong bacut-bacut mantong ayah ka kureueng sehat." Jeuet geupeugah lé ayah, singoh Teungku Bahri geuwoe u rumoh. Troh ureuëng-ureuëng nyang memang neusayang keu ayah neujak u rumoh neulakée watée neujok lom lé ayah, dumnan sayang keu umat. Tapi hari ini dicaci, dihina. Ci neukalon kiban keumewahan. Salah saboh nyang paleng dipeugét até lôn tuan teuklik mi meutuwah pakon. Lôn kon ureuëng alumni daripada Dayah Babussalam. Lôn tuan Dayah Catrueng, tapi kiprahnya Tusop ini sangat luar biasa, mampu mencerdaskan anak bangsa. Hadir beliau ke sudut-sudut kota, ke pelosok desa, geupeugét rumoh-rumoh inong balée, geupeugét rumoh-rumoh aneuëk yatim, bahkan dari pertama rumah BMU itu digerakkan atas dasar hartanya sendiri, péng droe gayah geujok. Ma uroe nyoe beudôh tanyoe takheun teuk keu ulama. Jameun ka lheueh neumuliakan oleh malaikatus sama, raja-raja, malaikat-malaikat nyang na di langét ka lheueh geupeumulia para alim ulama. Mi meutuwah, teuingat lôn geukheun dalam saboh matan kitab oleh Imam Ad-Dauli. Beliau berkata, "Laisa syai'un a'azza minal ilmi." Tidak ada satu perkara pun yang lebih mulia dibandingkan dengan ilmu. Yang selanjutnya, nyoe ingat beumeutuwah mi meutuwah. Apabila hadir ureuëng peugah hana peureulée terlibat ulama dalam politik, malam nyoe neuingat, "Al-muluku hukkamun 'alan nasi." Raja, pemerintah, menghukum, mengurus para masyarakat. Sedangkan al-ulama'u hukkamun 'alal muluki. Ulama tukang satoh, tukang bi pemahaman, tukang hira, tukang uroh para pemimpin lam nanggroe. Nyang peugah ulama hanjeuet terlibat lam politik soe? Aneuëk miet nyang hansip antena. Dulu khalifah bukankah sahabat Nabi? Dulu khalifah bukankah Saidina Umar itu disegani dan dikenal oleh siapa pun? Siapa mereka? Khulafaur Rasyidin yang hafal Al-Quran, dijamin surga, dan paham agama, sahabat Nabi yang sangat akrab. Maka uroe nyoe bék terkelabing-kelabing, seolah-olah kehidupan di Aceh nyoe bék reuh alim ulama. Ingat mi, meunyoe ka gadôh ulama lam peredaran pemerintah, maka lé geutanyoe akan geuhadirkan tanda-tanda kiamat. Geukirém peumimpin nyang zalim. Lam saboh hadis geukheun, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama." Akan troh saboh masa kepada umat lôn, diplueng awaknyan daripada para alim ulama. Apa yang disampaikan oleh Nabi akan dikirim tiga baliyatun, tiga bala. Apa itu? Yarfa'ul barakah. Geuangkat beureukat, tapi ta raseuki hanjeuet keubuet lé. Óh lheueh nyan mi meutuwah geukirém imam nyang zalim. Pemimpin yang zalim, yang melakukan aktivitas kepemerintahannya tidak berdasarkan pada konsep Islam. Kiban geukheun lé ureuëng nyang kheun. Ulama bék tapeukabe, hanjeuet teupéng panyöt donya. Ulama bék tapeukabe, hanjeuet teupéng panyöt donya. Ulama labang nanggroe nyang hareuta moral bansa. Ulama labang nanggroe nyang hareuta moral bansa. Ulama bék tapeukabe. Malam nyoe beujeuet keu manfaat mi bagi lôn, bagi droeneuh. Neujaweueb sigoe, siap geutanyoe bela ulama? Siap geutanyoe cinta keu ulama? Dan tanyoe beutamaté dalam kondisi tamé ileumèenya para alim ula. Cukup yo teumi, meunyoe teukeudi Abu di Kuta ka leumoh, Abu di Mudi juga ka leumoh, ayah min di Catrueng, padum buleuen nyang ka u likot, padum thon nyang ka u likot, gurée lôn tuan, ayah rohani lôn tuan. Sakét gobnyan, saraf pinggang, sehingga sampoe uroe nyoe han leupah lé neuseumeubeuet ateueh aleue, suah neuduek ateueh kursi. Óh lheueh nyan banyak Abati Buloh di Aceh Utara geuseumayang suah ipeudong lé murit. Kana ka leumoh, sangat banyak ulama-ulama geutanyoe ka leumoh. Artinya karab geuneuk cok pulang lé Allah Taala. Tatanyong teuk, meunyoe uroe nyoe tahina ulama-ulama nyan mi, watée meuninggai ureuëng nyan soe gantoe? Akankah tanyoe nyang hina ulama aneuk tanyoe jeuet keu buet? Óh lheueh nyan malam nyoe neuingat mi, beuneupasang lam pikeran neuh. Meunyoe ureuëng hina keu ulama nyan munafék, oh teungku, bék neukheun meunan. Beutôi, walaupun nyoe peundapat pribadi ulôn tuan, tapi ci neukalon. Lahé tanyoe uroe keutujoh, soe nyang peucicab? Ulama, ureuëng malém bukon? Neujaweueb, ureuëng malém bukon? Ureuëng malém. Óh lheueh nyan watée keuneuk sunat, singkat cerita, geupeusijuek lé ureuëng malém. Óh lheueh nyan watée taneuk meukawen, geubimbéng, geubi iéleumé lé ureuëng malém, lé penyuluh gurée-gurée nyang na di KUA. Óh lheueh nyan lom watée tanyoe na aneuk teuk, geupeutreun, geupeucicab keumbali lé ureuëng malém. Watée tanyoe taneuk keuneuk meuninggai pun akan hadir orang-orang alim untuk geutalkin geutanyoe banmandum. Bék sampai malam nyoe ureuëng-ureuëng nyang na di gampông uram jalan nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang hina ulama. Pajan barô sadar? Watée ureuëng syik tanyoe geuwoe bak Allah, watée nyan barô tacok HP. Tamita bak HP soe teungku nyang na nomor. Keupeue tujuan? Telpon Abiya, telpon gurée-gurée, telpon Teungku Ja'far. Keupeue? Teungku, neumita santri saboh moto. Keupeue? Untuk seumayang jeunazah keu ureuëng syik lôn. Pajan barô teuingat keu ureuëng malém? Pajan barô teuingat keu ulama? Watée ureuëng syik tanyoe ka geuwoe bak Allah. Maka malam nyoe mi meutuwah, ureuëng nyang hina ulama adalah orang-orang yang munafik. Oleh nyan bék na teubiet pendapat. Teungku-teungku jinoe hana lé beureukat. Keujeuet, watée takheun keu gobnyan hana itak lé geulanteue. Kan na peundapat meunan mi? Watée takheun keu gobnyan hana ipok lé moto BE. Hai mi, Abu Jahai jameun, Abu Jahai geukheun keu Nabi kan geukheun malahan, geupéh ulée Nabi meulungkop di ateueh bukét Safa dan Marwah. Tamong Hamzah dalam Islam watée geukalon peristiwa tersebut. Man lôn tanyong malam nyoe, na itak lé geulanteue Abu Jahai? Na itak lé geulanteue Abu Lahab? Hana. Maka meunyoe na uroe nyoe watée takheun keu ulama, barô nyoe ulama beuceureukeb babah, Abu Jahai hana ceureukeb. Barô takheun keu ulama, barô itak lé geulanteue, Abu Jahai hana itak lé geulanteue, keu Nabi geukheun. Maka jangan sampai pikiran kita dikotori oleh mereka. Woe lom bak sot. Beumeuakhlak dengan jiran, dengan tetangga, dengan sanak keluarga, terutama dengan guru-guru kita.